Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalus sadaqati an yata'allama al-mar'ul muslimu ilman wa yu'allimuhu akhahal muslima. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati, kita takzimi dan kita cintai guru pelungguh sami, Kanda Al-Mukarram Tuan Ustaz Sani'in, yang mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan wal afiah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur beliau, keluarga beliau, bije jarin beliau, mudah-mudahan tican sehat wal afiah. Mudah-mudahan tican sakinah mawaddah warahmah. Demikian juga yang sama-sama kita hormati, kita takzimi, akhinal kiram, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nurul Watani. Ya, mudah-mudahan beliau selalu juga diberikan kesehatan wal afiah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mamiq niniq, sanak bije, ariq kakaq tiang, ibu bapaq tiang, ariq kakaq tiang, saq dewek tiang hormati. Mudah-mudahan pelungguh sami endah saq hadir leq jelo mangkin niki, saq meringgih leq majelis taklim saq mulie niki, mudah-mudahan bareng-bareng tican nikmat sehat wal afiah siq Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, baruq pelungguh sami niki pirangin pengajian yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nurul Watani yang telah mengupas tentang kisah Nabi Musa alaihissalam. Bagaimana Al-Baqarah turun, bagaimana peristiwa yang terjadi, ini akan mudah-mudahan akan memberikan semakin luas pemahaman pelungguh sami bahwa Al-Quran niki ternyata araq asbab tekeriq, araq asbab tepentun siq Allah Subhanahu wa taala. Termasuk saq baruq sampun tecerita tentang Bani Israel saq tematiq siq keluarga mesaq. Ya biase, Bapak Ibu, lamun biase saq aktif laloq, ie tecurigaq biase nggih. Kadang araq saq matiq semamen mesaq, semame matiq bekuih beketok, ndeq keride dunie akhirat, ni tusut-tusut, ie be pegawean. Hai tukang paling ni, hai tukang paling, bembeq dengan bih sin paling, ngoneq-ngoneq tusut-tusut, ie saq bekuih ie. Ie tukang paling. Maraq basen dengan toaq niki, hai saq lueqan tan bekuih, bekuih, ie tukang kuih niki, ie be pegawean. Nah, makin tukang bakso, lueq tan kene bakso, Bapak Ibu, nggih. Bakso, bakso, berarti dengan saq kene bakso niki tukang, nah, pentol, pentol, berarti tukang nyebut pentol lueqan niki, ie tukang pentol. Nah, kayuh monyaq niki, terus-terus ternyate sire lueq entan bekentan, ie be pegawean. Mangkin saq kene bid'ah-bid'ah. Dengan maulid bid'ah unin, dengan zikir bid'ah unin. Ternyate nie tukang bekuih kene bid'ah, ie jari ahli bid'ah. Wah, jelas niki. Nah, jadi paling solah berarti sebaik-baik amal niki leq zaman mangkin niki adalah zaman diem. Paling solah tedoq. Tedoq laguq begawean. Ndeq ngopah-ngopah tong kosong nyaring bunyinya, lueq dangu ni laguq ndeq begawean. Maraq base dengan toaq laeq, lamun begawean jaq kurang tambahan, lamun lebih tambahan, lamun mangan jaq kurang piring. Napi kene niki? Mesang ime, apa mesang biwih? Apa? Empat lime lepang tu tunjuk. Berat ime mesang cucuk kan. Iye niki nggih. Nah, jadi ndeq lalo ntan ngeraos kecuali raos saq solah. Mun raos saq solah ite tesuruq. Bet enaq lalo ngaji solah aran niki. Mengatakan saq bagus-bagus peringet dengan solah aran. Kalimat saq solah mut raos mangkin ie mut sogolang, maka kalimat saq solah niki akan memberikan nilai ibadah saq base ulama di dalam Mutajarrabih kitab Rasulullah bebase, kalimat saq solah mut sogolang, Bapak Ibu, ile akhir zaman semakin niki, tentang ande tetenaq dengan lalo ngaji doang mangkin. Maka abdolan daripada ibadah seumur irup, kata. Niki base Rasulullah dalam kitab Mutajarrabih. Abdolan daripada kita ya ibadah seumur irup, kata. Pire umur mangkin 670 tahun. Laguq kalimat saq solah, lamun taq betenaq mangkin ucapkan ucapan kalimat saq bagus, maka kalimat saq solah niki solahan daripada ibadah. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ndeq naraq dengan saq paling solah ucapan kecuali dengan saq tenaq dengan lalo ngaji. Maka kalimat saq solah niki adalah kalimat saq pelungguh sami niki kesempatan. Mumpung saq masih sehat niki, sampunang yaq malas-malas berucap atau betenaq gaweq barang solah. Timaq ndeq mele, mudah tenaq ndeq mele jaq alur. Bukan pelungguh sami saq betenaq jaq ndeq terugi, Bapak Ibu, nggih. Ndeq naraq istilah rugi lamun betenaq lalo ngaji niki. Adapun dengan saq tetenaq niki beralasan kene lemaq jelo Rebo ni, dateng jelo Rebo ndeq dateng, lemaq jelo Rebo ni malik tetenaq jelo Rebo ndeq, telu kali tetenaq, lawang satu teduq, moroq-moroq bis empedir dar. Di pelungguh sami saq betenaq jadi naraq istilah rugi, Bapak Ibu, nggih. Bapak Ibu, para jamaah laki bini, jamaah majelis taklim saq dewek tiang hormati. Napi base Rasulillah laeq, Bapak Ibu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Idza jama'allahu awwalina wal akhirina, yaji'u munadin fayunadi bisautin yasma'uhul khalaiqu." Rasulullah bebase lemaq apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq kumpulan selapuq manusie leq mulai saq pertame sampai manusie saq terakhir. Sai manusie pertame? Nabi Adam. Manusie terakhir sai? Hah? Ndeq, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Sai te manusie terakhir lemaq? Pokoknya yang jelas, manusie terakhir dengan saq ndeq pacu ngaji. Ndeq naraq entan pacu ndeq luah ibadah sembahyang syarat, ie manusie terakhir, Bapak Ibu. Sebab dunie niki ndeq naq tekiamatan siq Allah selame naraq dengan ucap Allah, Allah. Satu dengan doang yaq ucap Allah, Allah. Leq akhir zaman niki, 40 taun kiamat niki yang tertunda siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekeq doang dengan zikir, sekeq dengan ucap Allah. Mau apalagi due telu malik. Berarti lamun selame mangkin dengan niki masih pacu ngaji, masih mele zikir, sembahyang salat jaq, ndeqman kiamat, Bapak Ibu. Masih belo. Laguq sampunang yaq kene masih belo timaq dateng kiamat, ndeq pacu. Ingat, kiamat saq pasti dateng niki adalah kiamat pribadi masing-masing. Ie ruen ndeq uah sakit, mate, uiq sebarang, mate, uiq kancing begibung, mate. Ndeq taon, ie saq pasti niki kiamat pribadi, aran kiamatus sugra. Kiamatus sugra, kiamat kodeq. Mun kiamat sebeleq niki jaq, mudah-mudahan ndeq dait, Bapak Ibu. Lamun ie dait kiamat beleq jaq, ndeq naraq harepan yaq beramal soleh, ndeq tao pacu beramal soleh, ndeq naraq dengan solah leq akhir zaman niki lamun uah dateng jelo kiamat niki, Bapak Ibu, nggih. Ialah selame naraq masih dengan ngaji jaq, insyaallah ndeq tepedait beke hari kiamat. Laguq kiamat saq paling pasti niki adalah kiamat kodeq saq ndeq taon mangkin ndeq naraq dengan ndeq uah sakit, lalo Ndeqn perlu harus toaq lalo, kanak kodeq pun lalo, toaq pun lalo. Ye ruang kadang-kadang lamun istilah araq kematian niki model berinditan, beratur-aturan jaq. Tiang niki masih belo usia, masih juluan-juluan niki, papuq-papuq niki juluan lemaq daripada tiang, Bapak Ibu. Laguq ternyata ndeq naraq jaminan maraq niki. Pelungguh tiang niki ndeq bedoe jaminan timaq sehat maraq niki. Ini yang saq sehat, ye juluan. Pelungguh saq sakit batuk-batuk kadang-kadang dengan saq ndeq sehat, dengan saq sehat, ye juluan. Nah, ye ampun, kiamatus sugra niki pasti ye persiapan. Ndeq tenget kiamatul kubra selemaq-lemaq jari tetep bedait, nauzubillah. Mudah-mudahan ndeq tetep bedait nggih. Berarti lamun ndeq tetep bedait, berarti mele aru ah. Mele aru-aru atau lemaq-lemaq? Lemaq-lemaq kan kiamat kubra. Ya, nggih. Mbe saq enten pekayunan Allah silaq. Mun aru-aru jaq silaq, lemaq-lemaq silaq. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq, Bapak Ibu, yang terkumpulang manusia pertama ni leq zaman Nabi Adam sampai manusia terakhir, sai te manusia terakhir lemaq niki ndeq taon nggih. Yaji'u, mereka akan datang satu panggilan, teperintah siq Allah, "Hei malaikat, empuh sapuq makhluk saq araq leq padang mahsyar tie." Fayunadi bisautin, maka suara niki datang, malaikat niki bempuh dengan suara yang yasma'u khalaiqu, yang selapuq manusia bih sindengahan. Ndeq kari kawih speaker. Manusia selapuq bedengah, satu malaikat bempuh selapuq bedengah manusia leq padang mahsyar niki, Bapak Ibu. Ndeq naraq istilah buta, ndeq naraq istilah gedok. Selapuq tao bedengah. Nah, napi unin panggilan niki? Saya'lamu ahlul jam'i al-yauma min ula bil karami, minal aula bil karami. Akan tahu bahwa selapuq saq kumpul niki jelo mangkin min aula bil karami, daripada dengan saq tebeng kemuliaan saq paling utama. Yen taon, yen dengah uni, yen panggilan niki. Napi unin panggilan? La yaqimil ladzina tajafa fi junubihim anil madaji'i fayakumuna. Jadi, berdirilah dengan-dengan saq leq dunia piran, saq jaoqang lambungan. Eleq taon tempat tidur, eleq kasur, eleq waktu malam, ndeqn mele tindoq. Isin kembe? Isin sembahyang, isin zikir. Ndeqn mele tindoq, isin pikirang diriq, yan. Yaq tindoq, wah toaq, dendeq sebareh mate. Jari mun jaoqang diriq leq tempat tidurnya, dari kasur-kasurnya ndeqn mele mensari, Bapak Ibu, berat nyaq tindoq. Mun beratang baruq rugi laloq lamun ketindoq nani malam niki, pire ande kezikir begaq mauq pahale. Ande kebaca selawat pire ribu yaq mauq, niki diperhitungkan. Maka ye ampun gara-gara niki perhitungan sama niki, Bapak Ibu, ndeqn mele tedem. Hai maraq niki care naraq, Bapak Ibu, sama niki care. Eleq magrib, isya, ndeqn tedem-tedem, napi poroq zikir. Araq maraq niki? Sulit, Bapak Ibu, nggih. Ndeq te mauq maraq niki jaq sulit. Kadang-kadang araq dengan saq semalem ndeq kuah tedem muni, laguq ye sakit. Jengku mun idap, ye sebab ndeq tedem. Kolesterol ye dateng, ye sebab ndeq tedem. Ndeqn tedem siq gara-gara penyakit. Ndeq gara-gara ndeqn tedem siq leq zikir. Lamun te ndeq tedem gara-gara siq zikir, inilah orang-orang yang akan dipanggil lemaq leq jelo kiamat. Sayakumuna, mereka akan berdiri datang, datang berlomba-lomba, cuman pire kelueqan? Sekediq. Sekediq ndeq lueq. Araq sekediq datang berkumpul di minah tempuh. Wahum qalilun, mereka itu sedikit sekali. Nah, coba idap diri rase, Bapak Ibu inaq sai nggih, berembe idap kata. Hari ata tedem malam-malam atau hari ata zikir? Mayan tedem. Ndeq mele pesusah diri ete. Hari ata tedem. Eleq bale tedem, dateng ngaji tedem. Nike ngaji masih tao tedem. Tuan guru web. Berapi-api nyampeang eleq jam 10 sampai jam 11, sampai tebelin siq Tuan Guru Raksanjani. Berapi-api, laguq dengan saq bedengah tedem mele muri. Apalagi bapak-bapak, Tuan Guru berapi-api, jamaahnya berasap-asap. Tuan Guru berapi-api nyampeang, jamaah berasap-asap. Ande ndeq ngandut, inaq sai yang pun berasap-asap. Nggih, Bapak nggih. Mun ndeq berasap-asap, jaq ndeq ngandut-ngandut, laun berasap-asap silaq. Ngerokok kene ne sai. Tuan Guru berapi-api, jamaah berasap. Wa hum qalilun, mereka yang datang, yang maju niki ternyata sekediq. Summa yunadi, liyaqumil ladzi kanat la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah, fayaqumuna wa hum qalilun. Kemudian Malik mepanggil, andin pade nganjeng dengan-dengan saq ileq laeq, ileq waktu dunie laeq, asbab perniagaannya, asbab jual belinya, tidak melalaikan dirinya dari mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade dateng, pade maju ileq julu niki. Tempuh. Dengan saq leq dunie laeq ndeq lale gare-gare jual beli. Gare-gare apa, tukuan, gare-gare langganan. Lamun wah dateng jelo Rebo jaq, imam berembe entar rame tutup tukuan. Pengajian tu juring nani. Rambaq dateng. Nah, ibu bapak saq bedoe toko, mun jelo mangkin niki mun tutup pen. Muhadir ngaji leq jelo mangkin niki jaq termasuk om niki. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis shalah. Mereka laki-laki atau mereka semua, baik wanita yang tidak melalaikan dirinya dari mengingat Allah, dari jual belinya, dari tokonya, dari perniagaannya, mereka tidak lalai. Nah, mudah-mudahan pelungguh sami saq mangkin laguq jelo Sabtu jane taon, nggih. Jelo Sabtu jane taon. Enggak jelo Sabtu niki pemakanan renteng. Sampai gak berat, tak tinggalan langganan niki rame yang jelo Sabtu jaq. Yang pun Sabtu jaq begaq ujian, nggih. Laguq lamun tahan ujian, lamun tetep lawan ujian niki, mukalah ujian niki nie menang, maka nikilah termasuk golongan orang-orang yang besok di akhirat akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pade maju selapuq, maju, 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 selapuq dengan engat, selapuq dengan cemburu, selapuq dengan iri hati, sai bae tie unian. Apakah ni golongan nabi, golongan para anbiya, para syuhada, para mati syahid, sai tie manjil laun dan temulia. Masya Allah, selapuq dengan iri hati, Bapak Ibu. Selapuq dengan cemburu. Yaghbituhumun nasu laisu bi anbiya wala syuhada. Mereka pada cemburu, pada mereka bukan nabi, bukan syuhada, laguq dengan-dengan saq leq waktu di dunie laeq tidak melalaikan dirinya dari mengingat Allah, dari tokonya, dari perniagaannya, bangketnya, ndeqn lale sebab niki ya ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insyaallah ibu-ibu mangkin bapak-bapak tiang saq mudah-mudahan niki termasuk golongan pelungguh sami akan maju besok di akhirat, terpanggil side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Summa yunadi liyaqimil ladzina kanu yahmadunallaha ta'ala fis sarra'i wad dharra'i fayaqumuna wa hum qalilun. Kemudian akan datang panggilan yang berikutnya. Hai, hai dengan-dengan saq waktu susah tetep kene alhamdulillah. Waktu senang tetep kene alhamdulillah. Nah, lamun wah mampu pelungguh sami leq dunie mangkin, nyeke susah masih alhamdulillah unin dah. Mun nyeke seneng masih alhamdulillah. Nah, niki termasuk apakah bau siq amalan niki, Bapak Ibu, musuh. Lamun nyeke seneng mungkin. Laguq waktu susah niki kire-kire mampu kene alhamdulillah. Misal mangkin nyeke butuh kepeng 2 jute memacam leq nyinggaq, ndeq naraq dengan beng, kata. Macam leq berutang ndeq naraq dengan percaya, kata. Takut ane ndeq bayahan. Sekarang dalam keadaan maraq niki, kire-kire mampu kene alhamdulillah nyarebik nyinggaq. Ndeq mampu aruaq ngerumun. Kekini sande beng. Karena kan ndeq bayah nape. Meningkat lalo kepepet lalo, tuleq nyinggaq, tuleq nyinggaq, nyanter, mule jelemaq jaq ndeq kecelek. Nah, berarti ndeq tao, Bapak Ibu maniki kan, ndeq tao ngamalang. Fis sarra'i wad dharra, ndeq tao kene alhamdulillah. Yang pun berembe pun kondisi keadaan, selalu kita anggap bahwa sekalipun bertentangan dengan naluri pelungguh sami, bahwa niki kondisi yang terbaik buat pelungguh tiang. Meparan nikmat Allah niki waktu senang doang, ndeq, Bapak Ibu. Nikmat. Jadi waktu susah pun masih niki termasuk nikmat Allah. Sande taoq bahwa di balik kesusahan niki, ternyata niki buat kejayaan pelungguh sami. Araq sopoq dengan toaq, inaq sai. Dengan toaq, papuq-papuq. Papuq-papuq nin tokol leq kursi maraq niki, inaq sai. Bawaq bale betingkat taoqan. Eleq emper rurung, eleq emper bale. Tokol sambil tegal tunjangan. Mu geriq tunjang, inaq sai. Geriq tunjang, ye nangkat dengan toaq. Ye nunduk lah dene sakingan polak. Dengan toaq alang kan. Mu araq kanak mame bajang. Sambil saq beselanggah masih leq tiang listrik, sambil saq mot-mot apa es krim. Besuruh papuq niki, "Anak, kede betaq anu, apa, tongkat, betaq tunjang, kesian." Tao meni dan kanak bajang niki. Entah. Ndeq mele bebait. Oh, pengan papuq niki entah saq ndeq mele tebait tongkatan niki. Agak kecewa ide apa. Agak kecewa, karena bajang ye rapat taoq saq nganjeng sambil saq kakan es krim, Bapak Ibu. Mun ndeq mele baitang papuq niki napi kedamaq karingan lampaq sekediq. En baitang nunduk sekediq mun demak mun beng papuq niki. Ternyata ndeq beng, ndeq lalo baitang. Tedoq muye maraq niki. Gedek papuq niki nasai. Mun tuis betang diriq papuq niki. Demen tuis niki agak jaoq posisi mbe kita tukul. Sekedar tuis doang, mun biring geriq setengah bale niki amper niki geriq pas tan geriq tan tukul baruq niki. Masya Allah. Ande ne baitang si kanak bajang niki baruq, mu tao bengan tan tukul, otomatis yang tentil si emper bale niki. Emper bale mun maraq laeq niki emper kan leq pas tembok niki araq sugul kan, araq pesugul niki emper bale teras lah, leq atas bale betingkat niki mun daerah Mesir, Saudi maraq niki care. Nah, laguq ternyate papuq niki saq ndeq tepati si kanak bajang baruq niki terpakse dalam keadaan mangkel dalam ati. Nie tuiq selalu bait tunjang niki. Mun demen tuis leq taun tukul niki, mun mbe tedadah, mun mbe tesebapan, saq leq atas taun tukul niki bale ampe emper niki geriq pas taun tukul. Mun demen geriq nongaq meni muq papuq niki mun ngengat bajang masih meni tanah. Ie taun sadar muq, alhamdulillah tati unian. Ie taun syukur kena alhamdulillah, untung ndeq tepati, ande yang tepati mate ndeq bengan. Ya ampun, walaupun bertentangan dengan jiwa naluri pelungguh tiang, lamun ini ie mot mauq, ie mot hadapi, ya ucap alhamdulillah bae silaq. Alhamdulillah bae dendeq, dinaraq alasan ya ndeq mele ucap alhamdulillah. Berembe pun kondisi, timan dinaraq dengan bet ngutang, alhamdulillah onin teh. Selalu alhamdulillah doang, enggak nggek be niki jaq, dinaraq data rugi. Dinaraq data rugi ucap alhamdulillah. Timan bertentangan lewat hawa nafsu pelungguh si tiang, naluri pelungguh sami niki. Ndeq nape demen bagus doang, tenang doang, untung doang, kena alhamdulillah. Beberapa contoh selueq, lueq gati contoh yang bisa menjadi pelajaran pelungguh tiang bahwa paling kena ucapan pirang taun-taun, bahkan nyeken waq musibah pun paling solah ucapan adalah alhamdulillah. Nah, jadi laguq dendeq lamun dengan mati laun pengumuman di masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Inaq impuk meninggal dunia, muni alhamdulillah unian. Nah, jadi niki jaq. Nah, alhamdulillah koteq-koteq unin dalam hati laguq alhamdulillah aku masih sehat ya unin te. Dene alhamdulillah karena dengan niki mati. Nah, alhamdulillah karena ite masih sehat walafiat. Jadi inaq sai tuan saq tiang hormati, ampura ni loneq saling kejut deket Tuan Guru Hasan Jani hai juluan hai juluan. Pada araq acara niki. Tiang di Tanah Beaq makin niki jari ampura ndeq kebelo-belo sekadar hadir doang. Yaq tolaq baruq sandeq hadir niki keduka bejanji minggu saq piran niki kandak niki. Jadi ampura ya sekadar kecengok doang tiang yaq hadir lepas salam masuk apa seberaq maraq niki nggih. Ya, setengah jam jadi mungkin niki saq bisa tiang sampaikan. Lamun araq manfaat, silaq bade-bade barang bait manfaat. Lamun araq khilaf tiang sisip tiang saq kurang pas leq pelungguh sami, tiang tunas ride, tunas maaf, beribu-ribu maaf nggih. Jadi insyaallah pengajian makin yang akan disampaikan sampai zuhur oleh Kanda Al-Mukarram Ustaz Muhammad Soni'in.